Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang ayŏng amai adơi, lĕ ƀing găp khăp iêng. Snei čeng tơlơi hơdip đơ̆k Đêga ala tăp ngư drei, mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Phung amĭ ama, lă, đưm ai drei pơdŏ lĕ, ƀu hmâo hrăm hră ar ôh yơh. Ƀu hmâo thâo săng, ƀu thâo hluh. Ƀu thâo ƀuh tơlơi anai, ƀu dŏ bruă mơ̆n dih. Ƀiădah truh ênuk drei anai, hrăm hră ar. Jăk yơh jing. Tơlơi drei thâo hră, thâo mơar. Thâo nao tơ anai, nao tơ dih. Thâo ƀuh tơ anai, ƀuh tơ dih. Ƀiădah sa tơlơi soh. Yuan laĭ, snei Yuan laĭ, tơlơi blŭ tơlơi Yuan ƀiă, Yuan laĭ gần mực thì đen, Yuan laĭ gần đèn thì sáng. Ƀiădah anai, ƀiădah anŭn gần mực thì đen, anŭn ƀu đen ôh kơ ƀuh. Msĕ si djuai ania met wa drei pơdŏ anŭn. Ƀu hrăm hră ar ôh, đưm ai amĭ ama dŏ. Ƀiădah hmâo ngăn kông ñu, čeh tŭk, čeh tang. Jing lao. Lơmô kơbao. Mdê kôi pưk prong sang prong. Pơ anŭn anai hrăm hră ar. Mĭn dah anŭn Yuan lĕ anŭn, Yuan pia anŭn có hiếu. Djơ̆ ôh jing hrăm hră ar anai mất hiếu. Bất hiếu Yuan pia. Sĭt bất hiếu. Ñu ngă mưn. Msĕ si Rơlan Lâm anai. Msĕ si Lương anai, Nê Lương anai, Dak Lak anai. Lĕ A Trung anai. Lĕ Y Thông anai, Phú Yên anai. Nê Y Thông. Y Thông ñu, djơ̆ Y Thông ôh. Anăk ai blah. Mă hiĕk. Laih anŭn lu pô mơkăn. Ngă mưn, Y Thông mă phung ngă mưn. Ñu brơi arăng brơi kông, ñu kông, brơi klam, ñu klam. Anai. Brơi ñu mdei, ñu mdei. Snăn drei ƀuh ñu hrăm hră ar tui si hlăm tơlơi Yuan ñu pia anŭn, ñu hmâo trình độ văn hóa. Ñu hmâo bằng cấp. Ƀiădah si ngă. Ñu ƀu thâo săng ôh ayŏng amai adơi. Ñu ƀu thâo săng sĕ kơ săng. Phung amĭ ama pơdŏ, đưm ai pơdŏ anŭn ƀu hmâo hrăm hră ar ôh. Tơmŭm trŏng hmâo lơmô kơbao jing sar, pưk sang. Laih hmâo tơlơi rơpia pơtlâo ngă pă duh, laih anŭn hmâo tui păn Yuan pluh. Nao lŏn yŭ, nao lŏn ngŏ rơpia. Ñu dŏ ƀơ̆ng huă laih anŭn rơpia anŭn gŏp ƀôn sang mơak. Pơ anŭn anai anai hrăm hră ar mơ̆ sat kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Laih tŭ juă ngă sat ƀôn sang drei msĕ si ih dlăng lăm Facebook, si Wiu. Laih anŭn ih dlăng Facebook msĕ si Pher Hơdruĕ ñu đăng đĭ kơ tơlơi Yuan mă đang kơsu đang kơphê ƀuh mă. Hlăm anŭn hmâo phung mă bruă anăk Đêga drei. Ƀiădah mơ̆ mă bruă ôh kơ ƀôn sang drei. Ñu mă bruă kơ phung kơnuk kơna Yuan. Snăn ih ƀuh anŭn ñu kơnơ̆ng ngă mưn đôč, ngă mưn. Yuan lĕ làm thuê. Tơdah ñu ƀu ngă ôh. Tui si hơdră kơnuk kơna mtrŭn ñu anŭn. Ñu ƀu hmâo prăk mlan. Ñu ƀu hmâo bruă mă. Snăn ƀu ƀing ƀu hmâo hrăm hră ar ôh ih laĭ ñu anŭn. Ñu ƀu thâo săng ôh, ƀu thâo jĕk bruă ngă mă anŭn dlăng wĕ. Kâo ƀuh anŭn lu phung ñu pia anŭn hmâo hrăm hră ar ôh, xây dựng pưk sang. Laih anŭn kơ tơlơi kơđi čar ñu mơ̆ ngă. Sĕ arăng mưč sĕ si Ơ Tuan mơ̆ hrăm hră ar ôh. Ƀiădah Ơ Tuan anai hĭn mdơ̆ng pưk mdơ̆ng sang kơ anăk Đêga ala dăp ngư sang ñu pia kơnuk kơna Đêga drei ta rơmi dih. Tơnap anai mlan anai mơ̆n anai ñu srăng kă ñu pia khăn gru Đêga drei chính thức yơh. Pơ ƀing dŏ Việt Nam dih, ih Rơlan Lâm anai, ih Lương anai, ih A Trung anai, ih Thông anai. Anŭn bruă ñu ngă. Anŭn ñu ngă tơ ƀôn sang. Ƀu hmâo. Ñu tŭ juă ƀôn sang, tŭ juă met wa ñu, tŭ juă amĭ ama djuai ania ñu hmâo. Ih Thông ñu nao tơ anŏ ñu pia tơ čar tač rơngiao dih. Thŭn dih thŭn hlâo ñu laĭ. Sĭt ñu laĭ. Ñu laĭ sĭt ñu laĭ. Tơlơi blŭ anai ñu ƀu djơ̆ ñu ôh ñu laĭ. Phung kơnuk kơna dŏ tluôn ñu blŭ, ñu blŭ tui si kơnuk kơna ih ƀuh mơ̆. Mluk kơ drei jing hă anai. Mluk yơh. Tơ anŏ trình độ văn hóa. Tơ anŏ ñu pia Yuan pia ý thức, nhận thức tơ anŏ. Ñu laĭ Yuan laĭ tơ̆n djơ̆ drei pô lŏn ôh, ñu laĭ pô sĕ si ñu pia dân tộc thiểu số đôč. Ha. Snăn yơh kơ drei ƀuh anŭn tơlơi ñu blŭ anŭn hoàn toàn ƀu hmâo phung sĕ si răm tơ̆ng jang sĕ si ƀu hmâo mơnuih blŭ anŭn sĕ si mơnuih ƀu hmâo hrăm hră mơak ôh. Anŭn ih dlăng hlăm kâo laĭ wĭt laĭ nao hlăm tôm hră mơ̆. Yôhan kơdrêč 10, ih dlăng êlan 13. Ih dlăng bản dịch anai, ñu bản dịch anai 1925 anai ñu. Hay là một bản dịch hay là 2010. Ñu čih anŭn ñu laĭ anŭn chăn thuê để kiếm tiền. Duah prăk đôč đe pia ngă mưn. Phung mưn sĭt ngă. Ih mơtĕ ơ, phung ngă mưn anai. Sa hrơi tơmô anai hĭn, 300. Ti Thái Lan 500. Ti Việt Nam hĭn anai ñu 200, 300, tui hlơi bruă. Sĭ ngă mơ̆n anŭn, mơta ră anŭn jŭ, anŭn jŭ, mơta ră anŭn ngŏ, anŭn lŏn ngŏ. Thậm chí anai lĕ anai boh sum ao, anai boh sum ao mơ̆n. Anŭn phung mơ̆n. Ñu hing ang ñu lĕ tơ ƀôn sang ñu trình độ văn hóa mă bruă kơnuk kơna cộng sản. Tơ anăp kơnuk kơna cộng sản ñu, ñu mơ̆ theo Yuan pia anŭn con tốt. Čĕ si arăng in kơ tương con tốt, mơ̆ mơ̆ giá trị. Leh arăng Yuan sĕ si kơ anih anŭn. Arăng huă sĕ jam čih leh anŭn mă kơ anih pơh hĕ. Kruač, kruač, kruač kơ hĕ. Snăn mơ̆ ƀing ñu, snăn mơ̆. Snăn so sánh Yuan pia anai giữa người có ăn học với người có ăn học. Đa số ñu arăng chọn là người có ăn học. Lĕ ñu lĕ ñu pia anŭn, ñu thâo hluh hĭn, ñu thâo săng hĭn. Ƀiădah kâo đánh giá vậy, giữa người có ăn học và người không ăn học, tức là người không ăn học, ñu thông minh hơn. Ñu pia anŭn chín chắn hơn, ñu pia anŭn Yuan ñu lĕ anŭn thật thà hơn. Pơ ƀing mơ̆ hrăm hră, hrăm hră ñu mơ̆ thật thà. Ñu blŭ lĕ luar đôč. Lĕ ñu hrăm hră ñu mă bruă mơ̆n anŭn. Msĕ si tui hlơi arăng jao ñu mă bruă. Ih ƀuh mơ̆, arăng trŭn ñu msĕ si rơlan lăm. Trŭn ñu hrơi tơ Thái Lan anai. Hrơi 14 mlan 3 thŭn 2023 anai. Hrơi tơ anai. 2024 mơ̆n hrơi tơ anai. Lĕ ih tơ anai lương lă, hrơi 13 mlan 3 thŭn 2025. Dua ñu a trŭn hrơi. Kơ kơñŏk hrơi. Arăng iâu ñu, trŭt ñu, brơi ñu hrơi mơñi djuai ania tơ anai ñu hrơi mơ̆n. Ih lăng wĕ, hlăm trŭm hră, ñu pia anŭn hră dŏ tơlơi phŭn dơ̆ng, tơlơi yăl dliê, arăng yăl dliê arăng čih pioh kơ ih mơ̆ ih. Ñu bơrkeng weng tơ anŭn ñu pơrim prŏng mơ̆ng mă, hrơi anŭn ñu nao čuă phung djuai ania gơ̆p djuai ñu arăng nao čuă drăng, ngă hơget kơ phung Êjip. Snăn ñu ƀuh si ngă, ñu ƀuh. Ñu ƀuh phung Êjip bi mtăm, bi mñik hăng phung Hêbrơ. Ñu tĕh hĕ phung Êjip djai hĕ. Ñu lăm kơ ƀu čuah anŭn. Ih mơ̆. Cuối cùng ih tĕh anai lĕ phung Êjip lŏ bi mtăm, Êjip lŏ mơ̆. Ñu khă. Ñu khă anŭn phung Êjip lĕ dơ̆n ih čăm djai kơ msĕ si ih djai mơnuih Hêbrơ, mơnuih Êjip dih anŭn, anai kơ Hêbrơ anŭn lĕ dơ̆n, phung Hêbrơ. Snăn ñu mơnuih drei. Yam mơnơ̆ng ta thông tin Yuan pia, bruă kơnuă, anăk đe drei lăng. Sĕ asâo anŭn groh, asâo groh, asâo tĕo hlô mơnơ̆ng. Ƀiădah pô ču anŭn ƀơ̆ng kơđeh. Ƀơ̆ng mơnơ̆ng, Jrai lĕ ƀơ̆ng mơnơ̆ng, ƀuh yơh. Anŭn kơ ƀuh tơlơi anai anŭn, kơ so sánh phung hrăm hră, hăng phung hrăm hră ôh. Arăng laĭ tơ phung hrăm hră, ñu mơ̆ tŭ yua hĭn kơ phung mơ̆ hrăm hră ôh. Ih lăng đơi phung hrăm hră anai hĭn, tơ ƀuôn lu phung hrăm hră. Ăt nao čoh wăng mơ̆, djă kŏk djă wăng nao ngă kơsu kơphê mơ̆. Ƀiădah ih lăng wĕ, đơi phung trong sah lu hĭn. Phung si ngă, phung mơ̆ hrăm hră, phung hrăm hră lu, phung hrăm hră. Kơ ƀuh anŭn, ama kâo lĕ anŭn mơ̆ kơpăng kơ tŏng čăt. Mơ̆ ngăn amĭ ama ñu lu, msĕ si kâo anŭn pioh anŭn la lŏ la hma kơ ană kâo. Pơ̆k sang ană kâo. Pioh. Snăn tơ ƀuh anŭn, ñu pia anŭn, jing ñu yua mă đôč. Anŭn Yuan laĭ, snăn Yuan laĭ, khôn ngoan đối đáp người ngoài, Yuan laĭ, gà cũng một mẹ, chớ hoài đá nhau. Anŭn tơlơi ñu laĭ snăn ñu laĭ, tơ ih thâo mĭn thâo săng, ih pơtăng pơjah, hăng pô mkăn, ih tơngă pơtăng pơjah hăng tăng pô, pơmdjai tăng pô. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn drei lĕ một công cụ msĕ si kơ gah đôč. Msĕ si dao, Jrai lĕ dao anŭn. Dao đôč. Hlơi djă kơ krăn, kơnuk kơna djă krăn, drei ngă mta. Koh amĭ, koh ama drei. Snăn yơh, anŭn mơ̆ anŭn kâo čang rơ̆t lĕ anŭn jing ƀuôn sang drei anŭn khăp kơ pô ñu pia anŭn, khăp kơ pô, čang kơ pô, mơ̆ hrăm hră ar, mơ̆ bruă ngă, ñu pia bruă mă. Mơ̆ soh, có trình độ văn hóa không là, không phải không tốt là tốt. Có công ăn việc làm không phải là không tốt là tốt. Nhưng mà cái sự tốt đó nè, chính cái sự tốt đó là sai lầm. Tơlơi djŏ anŭn ñu djai drei, sĭt djai drei. Anŭn mă bruă hrăm hră ar thâo, anŭn mă bruă, mơ̆ bruă kơnuă, mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Plăk kơ tlôn lĕ kơnuk kơna cộng sản lĕ anŭn dai wĭt djai amĭ, djai ama, djai dŭn, djai ai drei. Mă lŏn Đêga drei. Yua mơ̆, Yuan pia lĕ gậy ông đập lưng ông mơ̆ Yuan laĭ. Cuối cùng tơ anŏ trình độ ih. Cuối cùng tơ anŏ văn hóa ih. Laih anŭn tơ anŏ tơlơi thâo mĭn ih. Mơ̆ ôh lŏ, mơ̆ ôh lŏ, mơ̆ tơlơi mĭn ôh. Yua kơ prăk. Anŭn mơ̆ hră Ơi Adai ñu laĭ bụng vì Chúa, Chúa vì bụng. Cuối cùng Ơi Adai bi rai, tian ñu, laih anŭn hơngăn drăp ñu, Snăn ƀuôn sang drei anăn, ih ksiêm dlăng yơh. Tơlơi hơdip ih anŭn. Jăk hĭn ih mă bruă ih pô, hă jăk hĭn ih mă bruă kơ arăng. Ih lăng phung ngă mưn anŭn, ngă mưn kơ arăng sơngă. Arăng lơi, brơi mă hrơi dua tlâo tuh. Tơ drơi anŭn ngă kơ sang drơi anŭn, pơk sang drơi anŭn. Tuh tŭ, 50 tŭ, ƀiădah drơi ngă kơ drơi. Anai, ngă kơ pô, yôm hĭn, lu hĭn, lơi hĭn, jăk hĭn. Snăn mơ̆ng anai kơ anăp ayŏng amai ƀuôn sang drơi anŭn. Ih lăng ih pô wơ̆t. Ih laĭ ih hmâo trình độ văn hóa. Ih laĭ ih hmâo bruă ngă, djơ̆ ôh bruă, bruă mưn đôč. Arăng mdjiê ƀing ih mdjiê, djiê ama ih mdjiê. Ih lăng đơi phung cán bộ thôn, bộ xã, bộ huyện, bộ tỉnh, Đêga drei hmâo. Ƀiădah tơ ñu ba ƀuôn sang drei. Sĕ si ƀuôn mei Y Thuận, Yuăn ñu mơ̆, ñu hứa ñu laĭ tơdah bầu ñu djơ̆ chủ tịch xã, ñu srăng mkra êlan klông, ñu hứa. Ñu mkra êlan klông ƀuôn sang ñu. Tơ mơ̆, anăk Đê drei ƀuh mơ̆. Yuan pia ƀuh mơ̆ anŏ hă? Khu vui chơi giải trí hă? Yuan mơ̆ mơ̆ anŏ khu vui chơi giải trí đe tơ mơ̆. Snăn đe drei anŭn ngă mưn. Pơ Yuan anŭn, wơ̆t ñu, ñu mă bruă kơ kơnuk kơna ñu, wơ̆t ñu mơ̆ prăk. Ñu pia mơ̆ ngă mưn ôh. Ñu mă bruă kơ ñu anŭn. Yơh mơ̆ mă. Ñu gah cán bộ vẫn ăn tiền lương rồi lĕ, nhưng mà tiền lương đó là msĕ si ñu ngă ñu mă bruă mă sang ñu. Ñu mă bruă sang ñu, ñu ngă ană kơčô ñu, djuai ania ñu. Pơ drơi anŭn, nao kơdăt mŭt mơ̆n anŭn mă bruă. Mă bruă mơ̆n đôč drơi. Mơnuih mơkăn mơ̆. Mơ̆n djŏ mơnuih msĕ si trong gia đình drơi mơ̆ 10 čô. Kơbiă kơ tač mă bruă. Wĭt kơ sang. Laih mơnuih mơkăn ñu dŏ sang drơi anŭn, si ngă, ngă mơ̆n. Kơnơ̆ng mơ̆n đôč ñu. Ñu pia anŭn, thù lao, mơ̆ thù lao, kŏng mơ̆ kŏng.